Koliko puta su me povrijedili, ranili mi srce, napili se moje krvi, a ja još stojim uspravno. I za vrijeme dok rane krvare, pravim se da me ne boli, a boli, puno me boli. Ne sjećam se svih koji me raniše, dug je spisak dušmana. Ja im opraštam, imam snage za to. Znam odavno, jaki opraštaju, slabi mrze i žele osvetu. Ali zaboraviti ne mogu, nemam pravo zaboraviti. Greške dolaze na naplatu sa kamatom. Danas me neka tuga uhvati. Zašto sam dužnik Bogu, koji stalno plaća nečije račune? Ima li tome kraja? Evo, razmišljam sa sjetom. Bilo je nekada lijepih vremena, kada si u ljudima vidio brata, a danas je previše zuluma. Neka zla sila upravlja ljudima, niko im nije drag, svete se za nešto, ni oni ne znaju zašto. Dok mi misli lutaju u prošlost, shvati, tonemo još dublje, bit će još ranjenih duša, sve dok svi ne potonemo u mrak. Zavladat će crna tama, bit će zaista kasno, da je to osveta nama.